Permasalahannya sekarang adalah, kadang-kadang orang sulit atau tidak bisa membedakan apakah ini masih kebutuhan ataukah sudah keinginan. Hidup ini penuh dengan pilihan-pilihan. Pilihan surga dan neraka, pilihan baik dan buruk, pilihan benar dan salah, termasuk kehadiran kita juga ke dunia ini adalah karena pilihan-pilihan. Kita hadir ke dunia ini karena pilihan kedua orang tua kita untuk hidup bersama dalam sebuah rumah tangga. Nah, pada kesempatan ini saya akan memberikan, saya akan sharingkan kepada Anda enam pilihan yang tepat yang dapat mendatangkan kebahagiaan bagi Anda sehingga dari hari ke hari kehidupan Anda menjadi semakin berkualitas. Yang pertama, Anda pilih kebutuhan atau keinginan. Kebutuhan dari sisi ekonomi diidentikan dengan Pemenuhan atas barang dan jasa terhadap kehidupan seseorang untuk mempertahankan kelangsungan hidupnya, lalu keinginan itu apa? Keinginan adalah segala sesuatu yang dapat dipenuhi setelah kebutuhan terpenuhi. Permasalahannya sekarang adalah kadang-kadang orang sulit atau tidak bisa membedakan apakah ini masih kebutuhan ataukah sudah keinginan. Sebagai contoh, misalnya begini. Makan ayam panggang itu kebutuhan atau keinginan. Tujuan dari makan adalah untuk sehat, makan tempe, makan tahu juga adalah sehat. Maka pertanyaan berikutnya, kalau demikian, makan ayam panggang itu masih kebutuhan atau keinginan? Jawabannya adalah keinginan, karena makan tahu, makan tempe pun kita masih bisa sehat tanpa harus makan ayam panggang. Maka hati-hatilah di dalam menentukan pilihan, apakah ini masih kebutuhan Anda atau hanya sebatas keinginan semata-mata saja. Yang kedua, proaktif atau reaktif. Baik proaktif maupun reaktif, sebetulnya keduanya ini merupakan sifat manusia yang bertindak tanpa menggunakan pikiran terlebih dahulu. Perbedaannya ada pada tujuannya dan maksudnya dan caranya. Kalau proaktif orang yang cepat bertindak terhadap segala peristiwa atau suatu kejadian tanpa pikir panjang tetapi dengan tujuan yang baik. Sebagai contoh misalnya begini. Di jalan raya ada kecelakaan, lalu tiba-tiba saja ada seseorang tanpa pikir panjang menolong orang itu lalu membawa ke rumah sakit. Dia tidak berpikir panjang tetapi yang ada yang ada di dalam ingatannya bahwa orang ini harus segera diselamatkan. Reaktif juga adalah respon terhadap suatu keadaan atau suatu peristiwa atau kejadian. Orang yang reaktif biasanya dipengaruhi oleh pola pikir negatif. Segala yang ada di dalam pikirannya hanya yang negatif-negatif saja. Sehingga, apapun yang terjadi, peristiwa apapun yang terjadi di depannya, yang pertama muncul di dalam pikirannya adalah yang negatif. Maka, respon yang dia berikan juga adalah biasanya Langsung kepada reaktif tanpa berpikir panjang. Yang berikut, Anda memilih kuantitas atau kualitas. Kuantitas berkaitan dengan jumlah suatu barang atau apapun itu, sedangkan kualitas berkaitan dengan mutu. Nah, di dalam kehidupan ini kita akan menemukan kuantitas dan kualitas seseorang yang bekerja keras. Di dalamnya terdapat dua nilai yang berbeda, yaitu kuantitas dan kualitas. Pertanyaannya sekarang, dia bekerja keras itu dalam rangka mengejar kuantitas atau kualitas. Ketika Anda dihadapkan dengan masalah ini, mana yang Anda pilih? Tentu, saya yakin Anda akan memilih kualitas dari pekerjaan. Kalau Anda lihat, ada seseorang yang punya banyak harta, punya banyak uang, dan seterusnya. Pertanyaannya sekarang. Dia memperoleh uang itu dengan cara berkualitas atau hanya kuantitas saja. Apabila dia mempunyai uang miliaran rupiah yang diperoleh dari korupsi, misalnya, maka sesungguhnya harta yang dia miliki itu hanya kuantitas saja, jumlahnya banyak, tetapi karena dia memperolehnya dengan cara korupsi, maka uang itu menjadi tidak berkualitas, menjadi tidak bermakna bagi kehidupannya. Oleh karena itu, apabila Anda diharapkan pada pilihan ini, mana yang Anda pilih? Yang pertama, pilihlah dulu kualitas, lalu setelah itu kejarlah kuantitas. Dengan demikian, antara kuantitas dan kualitas ini akan saling melengkapi di dalam kehidupan Anda. Di dalam menjalani kehidupan, Anda akan menemukan berbagai macam karakter orang: ada yang galak, ada yang murah senyum, ada yang adem, dan lain-lain. Demikian juga dengan pola pikir mereka, ada yang berpola pikir positif dan ada yang mempunyai pola pikir negatif. Pikiran Anda, pikiran saya, pikiran kita, semua itu sifatnya netral. Kalau Anda meminta pikiran Anda untuk mencari hal-hal yang positif, maka dia akan mengeluarkan sejumlah daftar yang sifatnya positif. Sebaliknya, kalau Anda meminta pikiran Anda untuk mencari yang negatif saja, maka dia juga akan mengeluarkan sejumlah daftar yang sifatnya negatif. Bahkan realitasnya dalam kehidupan orang lebih mudah mengeluarkan yang daftar negatif daripada yang positif. Masalahnya adalah kalau air yang kotor di dalam sebuah gelas, supaya dia menjadi bersih, maka tinggal dituang saja, ditumpahkan saja airnya, lalu diganti dengan air bersih, maka jadilah dia bersih. Tetapi pikiran manusia, apabila terlanjur berpola pikir negatif, membutuhkan waktu bertahun-tahun untuk menjernihkan kembali diisi dengan pikiran-pikiran positif, sehingga yang negatif itu bisa keluar. Masalah lain yang kita temukan adalah bahwa pada dasarnya orang-orang yang berpola pikir negatif itu kumpulannya lebih cepat terbentuk daripada orang-orang yang berpola pikir positif. Maka, dengan demikian, agar kualitas kehidupan Anda semakin baik dari hari ke hari, milikilah pola pikir positif. Lalu, bagaimana caranya? Caranya adalah bergaullah dengan orang-orang yang mempunyai pola pikir positif sehingga dengan demikian yang masuk ke dalam pikiran Anda hanya hal-hal yang positif. Maka untuk memperoleh hidup yang berkualitas, hidup yang bahagia, milikilah pola pikir positif. Lima ada dua anak yang sama-sama datang kepada bapaknya meminta untuk dibelikan motor. Jadi, dua anak ini sama-sama mempunyai kebutuhan untuk dibelikan motor. Tujuan sama, tetapi hasilnya berbeda. Yang satu dibelikan motor oleh bapaknya, yang satu tidak jadi dibelikan. Mengapa demikian? Itu berkaitan dengan penggunaan kata yang positif dan penggunaan kata yang negatif. Konkretnya begini: anak yang pertama, contohnya si A. Dia berniat untuk dibelikan motor oleh bapaknya dan bapaknya sudah pernah janji. Maka anak ini pada suatu hari dia keliling ke dealer-dealer motor toko-toko showroom untuk mengambil brosur-brosur mengenai berbagai macam merek-merek merek motor. Termasuk juga motor kesukaannya sudah ada di situ semua. Lalu ketika dia pulang ke rumah dia melihat situasi bapaknya sudah memungkinkan untuk disampaikan lalu dia datang kepada bapaknya mengatakan begini. Pak, ini... Saya sudah ambil brosur-brosur dari berbagai macam showroom. Yang mana yang Bapak mau belikan kepada saya?" Begitu cara anak ini bertanya. Dalam hal ini dia menggunakan kata positif, maka bapaknya ketika mendengarkan pernyataan itu, pertanyaan dari anaknya itu yang terpikir di dalam pikirannya, yang muncul di dalam pikirannya adalah saya mau belikan motor yang mana? Sekarang Mari kita bandingkan dengan anak yang kedua. Sama dengan anak yang pertama. Dia juga keliling ke showroom untuk mencari brosur-brosur. Setelah terkumpul semua brosurnya, datanglah dia kepada bapaknya dengan dengan tujuan yang sama dengan anak yang pertama tadi. Tetapi dia menggunakan kata yang berbeda dengan anak yang pertama tadi. Ketika di depan bapaknya, dia lalu menaruh brosur-brosur itu di atas meja, lalu dia bertanya begini kepada bapaknya, Pak, Tempo hari kan Bapak janji untuk belikan saya motor. Nah ini saya sudah bawa brosurnya. Bapak mau belikan atau tidak? Ketika Bapaknya mendengar pernyataan ini yang yang muncul di dalam pikirannya, ya atau tidak? Pada akhirnya Bapak ini dia memilih kata, kita kan masih banyak kebutuhan-kebutuhan yang lain yang harus kita dipenuhi. Akhirnya motor itu pun batal dibelikan untuk anaknya. Mengapa demikian? Karena cara anak ini bertanya kepada bapaknya. Sifat manusia adalah dia akan pertama-tama defensif, maka dia cenderung untuk mengatakan tidak untuk sesuatu yang dia hadapi di depannya. Ketika anak ini bertanya kepada bapaknya, dia bertanya, dia memberikan pilihan kepada bapaknya, ya atau tidak. Maka dengan demikian yang dipilih oleh bapaknya adalah tunggu dulu, masih banyak kebutuhan lain yang harus kita penuhi. Dua anak ini mengerjakan pekerjaan yang sama dengan tujuan yang sama, tapi nyatanya hasilnya berbeda. Mengapa demikian? Karena cara pemilihan kata yang berbeda. Begitulah cara kita di dalam kehidupan sehari-hari memilih kata positif atau negatif. Memilih kata positif maka hasilnya akan positif, jika Anda memilih kata-kata negatif, maka kemungkinan besar juga hasilnya adalah negatif atau tidak tercapai apa yang kita inginkan. 6. Banyak mendengarkan atau banyak bicara Teman-teman, benarlah sebuah ungkapan kuno yang mengatakan setiap manusia mempunyai dua telinga dan hanya satu mulut. Itu artinya, Manusia harus lebih banyak mendengarkan daripada berbicara. Itu juga artinya bahwa manusia harus berpikir dua kali sebelum dia berbicara satu kali. Nah, di dalam kehidupan kita sehari-hari, kita kadang-kadang menemukan orang dengan pola pikir banyak bicara. Di dalam sebuah pembicaraan, hanya dia saja yang mau didengarkan, lalu kita bertanya, "Kapan saya didengarkan? Kapan giliran saya untuk berbicara?" banyak-banyaklah mendengarkan dan sebaiknya kurangilah banyak bicara. Pengertian yang lain, berpikirlah dua kali sebelum Anda bicara satu kali, supaya jangan terjadi bicara dulu baru dipikirkan. Yang betul adalah pikirkanlah dulu sebelum Anda bicara, pikirkanlah dua kali sebelum Anda bicara satu kali. Mengapa demikian? Karena kalau Anda tidak mengikuti ungkapan ini bisa saja Anda terjebak di dalam berita-berita yang tidak benar. Ketika Anda mendengar suatu peristiwa, Anda langsung bicara sana, bicara sini, kabarkan sana, kabarkan sini, tanpa mendengarkan, tanpa mencari tahu apakah memang benar adanya seperti itu. Jadi apabila Anda dihadapkan pada pilihan ini, tentu saya yakin Anda akan memilih banyak-banyaklah mendengarkan. Nah, kesimpulan kita sekarang adalah apa apabila Anda dihadapkan pada pilihan-pilihan seperti itu Jika Anda dihadapkan pada pilihan kebutuhan dan keinginan, utamakanlah lebih dahulu kebutuhan dan setelah itu baru boleh memenuhi keinginan. Apabila Anda dihadapkan pada sikap proaktif dan reaktif, pilihlah sikap proaktif. Apabila Anda dihadapkan pada kualitas dan kuantitas, utamakanlah lebih dahulu kualitas dan setelah itu baru boleh Anda mengajar kuantitas. Apabila Anda dihadapkan pada berpikir positif atau berpikir negatif, maka yang baik adalah berpola pikir positif. Karena pola pikir negatif tidak akan mendatangkan sesuatu yang baik. Apabila Anda dihadapkan pada kata-kata positif dan kata-kata negatif, pilihlah kata-kata yang positif. Dan yang terakhir apabila Anda dihadapkan pada pilihan banyak mendengarkan atau banyak berbicara, tentu lebih bijaksana apabila Anda memilih banyak-banyak mendengarkan. Nah, teman-teman, dengan pilihan seperti itu saya sangat yakin bahwa kehidupan Anda ke depan akan semakin berkualitas, semakin bahagia, dan semakin damai.